Dominate. I think man kudala siyenza le and ndiyabona uba isezoqhubeka yenzeka, so it's the best uba uthengise imxelele. Hayi man, uthe nje kusidingo ayazi le nto. Like, akho nto iqhubekayo phakathi kwam nawe. Senditsho senzela nje umntana, yabo, uba ibhondi yethu ibe rayithi so that nomntana azokhula kakuhle, yabo, e-healthy, esegazini. Oh. Ewe man, healthy le nto senzayo. Wenzela umntana. Ungurhunta futhi wena. Yabo. Yile nto oyenzele uThendi ngoku yandimfumana phaa, so usiqhatha kanje sonke. Hayi man. Ha-a, ulimenemene, ulimenemene. But suyibeka ngolo hlobo, tsho uba umzekelo, yabo, sonwabile nawe kusuke umuntu erayithi, ntsho oko siqalile namhlanje from i-breakfast ukuza ngoku. Ufila rayithi, andithi? Ye, uyabona, so masibe kwimodi sibe rayithi for umntana wethu. Hayi. So nekhisi le senzela umntana? Ya, senzela umntana. Yona ngoku apha khoyo ngoku noba ngoku uyajabhajabha ngoku, uyajiklisha, kumnandi. Abazali bakhe bakwi-good mood. Kanti xa fika phaa ukhwele phezu kwebhedi. Next time I think funeke sikhe siphume, yabo, sikhe siye ehotele, yabo, noba ku-overnight nje, uba umntana, yabo, sikhulise kakuhle, yonwabile, abazali bakhe besovana. Ya, jonga ngoku saya phaa ne, ayo khe ndithi. Hayi suka, uyakwazi. Bekhulu, berayithi bani? Hayi bo, awundazi. Ha-a, awuye ungabethi isigagamfu ke phaya phakathi kwabelungu, ndihlaze. Hayi, yho, ndithembe, soze ndihlaze. Hayi, ngaba impressed. Guess you're trying to stay strong. Alright. Alright, boy. Alright. Alright na. Alright. Yeah. Okay. Fine, not alright. Lifesaver yam. So since ke undiseyivile and umbulelo nothi noba inamba, ndike inamba yakho. Inamba. Yeah. Uzayithini inamba, bhuti sana? Like inkulu into yenzileyo, yabo. So inamba ke ilayo izonceda entwenini xa inkulu into endiyenzileyo? Umbulelo, owona mbulelo ubhalala, like Sentsho ayikwazi out for a ubulelisa apho. coffee. Eh? Out for a coffee or something. Wow. Sentsho like yabona ngoku besendiqomba uba ndiqoleni mna ngoku bendirhaxa, yabo. Neshem. Sendicinga uba ndibanjwe i-angel emazulwini. Sekho kwalapha. Hayi suwa. Hayi suwa usendiya. Hayi but about inamba ke ngoku. Yes wena, ndiyiqondile, ungubhabha ezilokhweni gqithi. Ah ah. Oh, ngoku ndithi right? Bani? Hayi, bye bye. Ndingakho ingxaki, bye bye. Mamakhe. Mamakhe.